Hey, this service, na me get am today. Una see this service, na me get this service today. Make I make up. Dem first dey talk before sef. Make I make up. Make I make up. Dem go still talk for this one. Iye me. Hey, dem go talk o, dem go tire. Dem first dey talk sef. Dem go say, hey, hey. This man wife don still come again o. This one so dem go really see am talk, e go tire dem. Dem first dey talk before na today. Na today. Abeg, make I use my eye, I use am o. Dem go still talk, talk. Dem first dey talk before. No be today o. Today, hey, na me get that service, eh. Hey, that place go hot today o. Hey, e go hot today. That AC wey dey for there, if you like make sweat dey comot for my, which one I go even use sef? Make I use this one. Make I use this one. If I use this one, dem no go dey see this my lips well. I wan make dem see my lips o. Dem go really see my lips. Hey, oh, make I use this one. Ah, make I use this one so that dem go see the lips, eh? Before dem see me, dem first see my lips first. Hey, honey. Ah. Aha. Hey. Dem go see the lips. Iye me. Hey. Today na today. My mirror. Oh. Me sef o, I just dey make up, I no carry mirror. E fine, so e fall put, e fall put. I say make I call this man now, make he come see whether e fall put now. Na another thing na he go dey tell me. The makeup fall put. Dem first dey talk na, ah, ah, no be me again. Na me na, hey, na me o. This my hair. As I go take pack am, eh? Hey, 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 hey. Dem go really know say this man wife don come back again o. Dem go know say this man wife don come back again o. Okay, I go take pack this hair now. I go take pack am now. I go take pack am wey e be say wey dem go see this, wey go see me today. Hey, I wan make dem dey see my face well o. I no just wan make this hair make e cover, abi make I leave am, abi no be that one. Dem go see, ah, dem go really know say my husband, e dey try for me. Hey, hey, hey. I no be that kind woman wey e be say her husband no fit maintain o. My husband dey maintain me. You see? Una see? Una see am? If I say I no go talk now, this man go make me talk. E go make me talk. Eh? I just dey here since suffer dey do my own, I still dey praise am. Upon all the praising wey I praise this man, na he still dey nag for that side. I no just understand this kind nagging husband. Hey, oh God, today wey be Sunday, when I still dey go church, when I still dey go church, na this man dey nag so. E dey nag for there. Most, ah, ah, I no go make up again. I go reach church now. Dem go see me now, dem say my husband no fit dey take care of me. Eh? Dem go dey laugh me for back. Say my husband no fit take care of me. Mr. Man, even though I make up for 3 hours, is it your problem? Service. You no know when your church take dey finish for service. You no know when dem take dey close. Must I go there, go sit down for 5 hours? In fact, I first spend 3 hours for my house. I no say I wan go spend 2 hours for inside church. Of course, I fit use that 3 hours take do my makeup. Yes, I go use the 3 hours take do my makeup. I go go spend 2 hours for inside church. 5 hours never complete. 5 hours never complete. This man go just dey nag. He go just dey nag. Eh? I just say make I just still dey happy dey go church today. He don still start this nagging of a thing. He don start this nagging of a thing. See, no provoke me o. If you provoke me, we no dey comot for this house. We go do our church for inside this house. You know me now. Dem no dey tell man. Na man dey tell himself. I never wear earring. I never put necklace for neck. I never wear my hand wristwatch. Wetin? What is it? What is it? I go put this earring for ear now. E go dey tell me say e too big, e too wide. Ask me whether na ear na I put the earring. Na your ear na I put the earring. If I no maintain myself now, you go see another girl for inside church. Your eye go dey blink like this, blink, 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 blink. Your eye go dey blink, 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 blink. When you wan take go carry another girl for inside church, e dey pain you say I dey dress. Woman go dey say, "I don marry, I don marry, I don marry, I don marry, I don marry. I don marry, I don marry, I don marry, I don marry. I no wan look another man eye." But man when he don marry, don marry, don marry, he go dey look another woman eye for inside church. He go dey look another woman eye for inside church. Darling husband, I must do my makeup for 3 hours. If you wan go church, dey go. Dey go church o, no even drive me. No drive me. No drive me. If I no see bus, I come house, come relax. I don do my church for today be that one. If na only this makeup wey I just do, I don do my church. God don see me say I don serve am. Ah. Man go just dey nag. Man go just dey nag. I no understand this kind of marriage o. Man go just dey nag wey woman never dey nag. This nagging will never end am. Na me go nag for you this time around. Make I call Mama Blessing first. Make I call Mama Blessing. Mama Blessing, good afternoon. Eh? No vex, my sister. No just mind my husband o. He wan just make me vex this morning. You know, since now, say I dey say good afternoon. Eyi, my sister. Na makeup I say make I do o. You understand now, for that service for church today. You understand now? You know say that church, dem go just first look you from head come reach down. First look wetin you wear come. Now I still say, okay, make I still just still dey okay today. For inside the church o, if dem see me, you know say when you just dey enter church now, before you know wetin dey happen, dem go just turn their eye come look back. No be preaching wey dem dey preach, no be their eye dey o. Na person when e dey enter, dem wan look am from head to toe, wetin e wear, e take dress, everything. Now I say, ah, okay, make I still look well o, make I still make up well. You know say all those one when I dey make up since then now. I say today o go still dey different. Make I still add join am another method. Make I add another method join am. Na my husband start to nag husband. You say, can't you see I'm with my friend on phone? Can't you see I'm talking with my friend on phone? Please take that thing out of there. I should come and take it. Like, seriously? Really? When I with my friend on phone? Of course, of course, you are a nagging husband. You are a nagging husband. I don't think we will go to this church today. I don't think we will attend this church today because now you have made me provoke. We are not going anywhere. We are not going anywhere. You will not go out from this door. Let me see how you going to go to this church. Mama Blessing. No, this my husband own too much, eh? E too much. No be say na so, no be say na so dem be. No be say na so husband be, my sister. Make I remove share when I take the makeup before. Make I remove am. No, this one no be matter of say na so men be. This one no just be matter of say na so men be. Because this my husband, no, e own too much. E too much. Wetin? I no go make up. Eh? I dey go church. I no make up. Just look this my sexy dressing when I just dress today. Eh? Say make I still enter church today. When I go still enter, when dem go see me say I enter church, my sister. Eh? You know now, if you just dey enter like this, na so dem go just turn. Dem wan look. Queen dey come inside church. Make I just still just enter. Na this my husband say na lie o. He wan just spoil my mood. I'm not happy about it. I'm not happy. I'm very angry now. I'm angry. I'm not happy. E don provoke me. E don provoke me. Okay. Church, you sure say this church, we go come the church today? You sure say we go come for wetin he don do so? As I dress reach today so, this man come provoke me. Hey God. He no dey come, he no dey come, he no dey come. Make we do our church for house. Yes na, today na Sunday wey we no suppose to take quarrel. You understand? Today na Sunday wey e be say we go take happy go church, we go come house, come dey sing praise the Lord, hallelujah. Eh? Na e just provoke me o. E just provoke me. E just spoil my mind. E don spoil my, I never even pack my hair. I even dey find how I wan take pack hair. E say me I dey do makeup for 3 hours. Eh? Na crime? If I do makeup for 3 hours, na crime? Thank you. Thank you, my sister. Eh? Person go just dey inside church, nyash go dey pepper person, go spend 5 hours for inside church. Wetin dem dey preach? Wetin dem dey preach? Eh? Come talk this one, the other one go come out, e go come talk, the other one go come out, e go come talk, the other one go come out, e go come talk. Eh? Dance wey you go dance, dem no go even say, okay, make dem give you time, make you take dance for 2 hours. Make e be say 2 hours comot for inside 5 hours wey dem take dey close for church. Ehen, I go suffer dey my house na, make I make up for that 3 hours. I use 3 hours take make up. We go enter church now. The remaining 2 hours, I use am stay for church. You know say I go bend my nyash if I dey inside church like this. I go bend am. If you no like, I go still bend am again. I go get up like this. I go do like this. Like say I dey dance. I go just dey waka waka up and down. Wey I no be usher for church. E the same thing still dey do you. You know say this man, e no go. You know say this man, e no go gree comot for where I dey. Eh? If I even say make I do small tafia na, as we dey do that tafia, as we dey do am for church, for outside, na me I do am for inside church. E no go gree, e go say, "Face your front. Can't you listen to the preaching?" I no know who send am English. Eh? Make I go bite my tongue, say I wan speak English. My sister, e dey vex. No, na my own vex na. He say he dey nag. Today, me I go nag for am. We no dey go the church. Period. No, even though my period never start, another period dey na. Period, we no dey go church. Mama Blessing, you sef, you funny, you don make me laugh. I don hear you, I don hear you. Well, I go manage follow am come, but I no go dress the way una, I go dress anyhow. Na him dem go laugh, no be me. After all, the makeup sef, I never finish am. Na 3 hours e go complete. Na 2 hours me I wan come spend for inside that church. If he agree, good. If he no agree, we go do our church for house. My sister. My sister. I don put my earring. Remember my necklace and my wristwatch. I never pack my hair. I just only dey do the makeup o. Na e just start say I dey do makeup for 3 hours. And I never even spend 30 minutes. Thank you. Me, I no dey do all those kind makeup wey be say dem dey do now. Wey be say dem go just know say all your face na makeup, makeup. The whole face go be makeup, makeup. Dem no go see the real flesh again. Na, see am. E dey laugh me for there say I no know, I no speak the English well. Come teach me, come and teach me. Come and teach me. Come and teach me. Na you go school pass. Na the quarrel you wan make we take go the church now. Me myself, I ready now. Hey, I ready o, my sister. I ready. If I come out, my sister, dem go dey say this woman don born. Una sure this one na young girl now? As dem dey do am o, na so their mate still dey do am for inside church o. Dem go no be to clap hand, no be even to pray sef, no be even to share the grace. So na how people take dress enter the church. Ehen, na all of us dey the line na, make we dey the line together na. But I know my own for inside my body. We go dey the line now. You look me, I look you, no be quarrel, no be fight. Yes, so if you look me, I look you. If I say I no do, I no do. Na the single ones na im dey do for inside church na. Me, I don marry, I no dey do. But you look me, I go still look you. Na you know how you wan take go solve yourself later. I hear my sister, make you ready. Ready, no wahala, ready. Okay o, thank you. Yes now. Yes o. Eh? Make we dey do am. Make we dey do am. Make we dey do am. Wan go church. Abeg, I ready, ma come dey go church. You no use your take spoil my, this my dress today. Dem must see am for inside that church o. You no get how e dey be. Dem go see this dressing. Dem go see this dressing for inside that church. Dem must see the dressing for inside that church, whether you like it or not. Yes, so my people, thanks for watching. Like and comment, share. Thank